Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Sizlernen beraberlikte Ğayret kanalımız ve biz bugün sizni bir meraqlı ve istidatlı insannen tanıştıracaqmız. Keliñiz onen beraber tanış olayıq! Ne qadar zengin Qırımımız bar, aqiqiy imkân hazinesi. Mında daima yañı şeyler doğa, binalar qurula, tarihiy ve mimariy abideler ğayrıdan tiklene. Halqımız aqiqaten dülber ve ilhamlı olıp qalmaqta. Men hususan añeviy qırımtatar mimarlığınıñ dülberligini muqaytlıqnen yetkizgen icadiy insanlarnı ayrıca qayd etmek isteyim. Olar er bir incelikke öz yüreklerini tökeler, canlanğan canlı resimler ve örnekler yaratalar. Ve şimdi bizim programmamıznıñ qaramanı Zubeyir Qadri-zade kibi istidatlarnı aydınlatmaq içün acayip imkânımız bar. Selâm aleyküm, Zubeyir bey! Öz aqqında biraz ikâye etiñiz, ömür boyunca nenen oğraşa ediñiz? Aleyküm selâm. Ömür boyunca men er vaqıt sanatnen bağlı edi menim ömürim. Menim qorantama bir büyük teşekkürler bildirmeye, çünki menim anam, babam er vaqıt maña qol tuta edi bu bu yolda. Er vaqıt maña yardım ete ediler. Amma aslı men bunı kördim, menim qartbabalarım, şey, dedelerim, olar ressam degil ediler, amma olar istidatı, istidatlı insanlar. Aslı olar istidatlı insanlar. Em babam da, dedem de rametli. Olar maña küçük ekende men, olar meni öyle bir, işte, oynatırdılar. Öyle bir resimler yapıp, men olara baqıp, Soñ özüm başladım resim yapmağa ve öyle de bu aveslik andan keldi. Añlaşıldı. Ya bu acayip işni nasıl başladıñız ve bu yolğa çıqmağa sizni ne ruhlandırdı? Ruhlandırdı, men, bilesiñiz, onı yaşay, bir şey, eger bir şeyden aves etkende, sen baqaysıñ, dünya ressamlarını baqaysıñ, Soñ olar, olar bir ilham bere seni. 22 iyün, bugün biz Qırıma köçken yılı, künü. Men hatırlayım, biz Qırıma qaytanda, bizde Sudaqta bir izostudiya bar edi. Şimdi de o bar. Men o izostudiyağa başladım qatnamağa. Ve bütün, işte, ciddiy yolum andan başlandı. Bu izostudiyadan. Men dağan eşittim, siz restavratorsız. Men özüm restavrator saymayım. Men restavratsiyanen neçün bağlı oldım? Çünki birinciden men epimiz Qırım tatar halqı öz-özü, öz-özü isteysiñ, istemeysiñ, tarihnen başlaysıñ aveslenmege. Ebet, bu işlerim, resimlerim Ev olsun, cami olsun. Soñki yılları asıl men caminen oğraşam. Anda, elbet, cami, bu eski, eskiden qalğan binalar. İsteysiñ, istemeysiñ, restavratsiya degen şeynen bağlı olasıñ. Men çoq dostlarım bar, tanışlarım, restavratorlar, professional restavratorlar. Men olarnen qonuşıp, İşte, özüm de aveslenmeye başladım. Meraqlı bir ilim, em sanat, em ilim. Çünki o sanat, bu nasıl, işte, bilemiz, dülber resimler, duvar üstünde qalğan resimler qalğan bazı camilerde. Amma ilim neçün aytayım, çünki onı boyaları o vaqıt eveldeki, şimdiki boya başqa. Şimdi sintetika, o vaqıt organika edi. Onıñ içün onı añlamaq içün ilim kerek, işte, nauka, bu himiya kibi, işte, bu nasıl materiallar, onı, onen restavratorlar oğraşalar. Men bir qaç restavratornı yahşı bilem, mına bar Bahtiyar ağa, o, bayağı yıl çalıştı. Soñ yaqındadan tanış oldım, Tatyana. Aleksandrovna Vihr. Men özüm ressamım, amma restavratsiyanı men aveslenem. Añlaşıldı. Yazıq ki, şimdi de restavratsiya bu eskisini yañığa çevirüv dep sayalar. Siz içün restavratsiya bu nedir? Bugün zemaneviy vaqıt, restavratsiya, asıl restavratsiya öyle, öyle bir ponâtiye, o yaqında keldi. Evelde kapremont edi, işte tamir o edi. Mesele, Hansaray, Bağçasarayda, o tek on yedinci senede, yigirminci asırında başlandı restavratsiya yapılmağa. Ondan evel o tamir işleri yapa ediler. Aslı dünya öyle baqsaq, dünya taraftan restavratsiya, ilim degen restavratsiya, o bir yeni bir şeydir, yeni bir ilim. Çünki o vaqıt öyle şey yoq edi, restavratsiya degen şey. Biz şimdi öyle zamanda yaşayıq, coyulay o şeyler. Onıñ içün restavratsiya degen ilim kerek oldı. Onı ne qadar saqlamaq içün, öyle bir em yaqın saqlamaq içün ona bir bir ilim kibi peydalandı bu restavratsiya. Onıñ içün men şimdi Restavratsiya, o daa öyle bir baqsaq, yazıq olsa, yazıq ki, çünki çoqusı restavratsion obyektler, anda öyle bir bürokratik meselesi bar. Bazı yerlerin restavratsiya yapalar, bazı yerlerin, elbette, siz özüñiz köresiñiz, yeni bir şey tüşünip çıqaralar ve onı bir eski kibi köstereler. Amma biz epimiz bilemiz, bu yeniden yapılğan şey. Amma pek öyle bir ince bir mesele. Onıñ içün mende o problema olğanı içün birinciden, em de bu işte bu neobhodimost, bu bilgilernen, bu restavratsiyanen başladım oğraşmağa. Ya restavratsiya içün nasıl materiallardan qullanasıñız? Men evelde internet, mına soñki on beş, on, on beş yıl internet başladı öyle bir ösmege, bizim eski evel olğan evlerimiz, bütün işte bizim medeniyetnen bağlı er şey başlandı internetniñ nesine çıqmağa, açıqlanmağa. Mesele, mına Nizami, Nizami ağa, o kollektsioner, bek Pek bayağı şey onıñ kollektsiyasından men başladım körmege ve çoqusı bizim halq şimdi onı özü köre, bu malümatlar, arhivler biz sanki sanki insan aç olğan, aç olğanda o istey aşamağa, e, öyle bir sanki bize yetişmey edi o malümat, biz çoq çoqtan bayağı yıl biz Unuta, bizni yoq etecek ediler, ebet, biz öyle bir vaziyette edik. Şimdi er şey canlandıra, er şey, naşın demek, yeniden vozrojdeniye degen öyle bir ola. Onıñ içün, onıñ içün bu aktual ola, bu siz, er, er kes bunı köre, er kes duya. Öz leyhalarıñıznı ömürge keçirmek içün siz yalıñız ya da gruppanen belki çalışasıñız? Yardımcılar bar? Soñki eki yıl men öyle işlerim, proyekt işlerim, meselâ, caminiñ dizayn proyektini alıp baram. Birinciden onı tüşünip çıqaram ve bütün proyektniñ canlan, işte, yapmaq içün Men komandalar toplam. İşte, bir qaç işçilerin, bir qaç bazı ustalarnı davet etem, olarnen paylaşayım. İşte, mümkün aytmağa, bir komanda bir kibi iş ola. Güzel. Ya şimdi ne üzerinde çalışasıñız? Şimdi mına yaqında bitirdik Aqmescitte bir yeni cami, Merhamet camisi, Marşala Jukova qasabasında. Pek cemaat pek yardım etti, qol tuttı ve er kes öyle bir, öyle bir nasıl demek, sanki bir şey, bu cami öyle yapıldı, er insan, andaki yaşağan insanlar, olar öyle bir sanki bir seyir ete ediler, nasıl, nasıl olacaq, bu nasıl olacaq, çoq sualler, sualler maña bere ediler, özleri meraqlana ediler. Ve biz öyle etip araştırıp, işte, tarih taraftan, yardım taraftan öyle bir. Öyle bir cemaat işi de oldı. Em komanda, em em cemaat da qoşuldı. Ve bu proyekt mına yaqında bitirdik. Pek dülber oldı. Biz şimdi Türkiyeden keldi kilimler, olarnı töşedik. Biz, inşallah, belkim bir yufaqdan işler qaldı, öyle bir az qaldı. Fasad da şimdiki yapıla. Ve kelecek yıllarğa siz, belki sizde var bir şey planlarda? Allaya çoq şükür, proyektler çoq. Men, bilesiñiz, soñki vaqıt öyle neticege keleyim, bir niyet olsa, men onı yapmağance tırışayım çoq aytmamaq. Çünki öyle çoq laf bizim medeniyetimizde çoq biz çoq laflar kete. Men bunı yapmaq kerek, bunı yapmaq kerek. Men özüm öyle diqqat eteyim, amma laftan pitey soñ. Amma netice olmay. Onıñ içün men öyle bir şeyni yaptım, ya da başladım yapmağa, tek o vaqıt men aytayım, haber eteyim, ya da bir işte adamlarnı davet eteyim, yardımğa qoşulsınlar dep. Ve inşallah kelecekte çoq-çoq bu çoq-çoq proyektler niyetimde, inşallah, Alla qısmet etse, onı İnşallah. açıqlarım. Bizim halqımızğa nasıl nasihat bermege isteysiñiz? Birinciden, bir-birimize insaflıq köstermege, sabır etmeye bir-birimize ve bir-birimize yardım etmeye. Bu bizi qorçalacaq, inşallah. Bir-birimize insaflı olsaq, sabırlı olsaq, bu eñ, eñ defitsit şimdiki, bugünki zaman, tek bizim halqta degil, ve bütün musulman dünyasında. Bir-birimize sabır ve insaflıq. Çoq sağ oluñ sizge. Alla razı olsun. Size de sağ oluñız. Ustanıñ parmaqları astında renkler canlana. Satırlar unutılğan ikâyelerni yımşaqlıqnen fısıldağan dünyada aqiqiy sanaat doğa. Dersiñ, ruh terenlikleri ve vaqıtnıñ soñsuzlığı arasında köpür peyda ola. O, tek keten üstündeki adiy fırçı uruvlarınen sıñırlanmay. Halqımıznıñ quveti, onıñ birliginde. Mında er birimiz daa büyük bir bütünniñ parçası olamız. Qıyınlıqlar qarşısında vazgeçmege mania olğan merametimiz sayesinde biz adım-adım yañı yüksekliklerni zapt etemiz. Beraberlikte biz yeñilmezmiz ve bu yükseklikler sıñır degil, tek daa parlaq kelecekke yolnıñ başlanğıçıdır. Sayğılı seyircilerimiz, bizim subetimiz soñuna yetti. Ğayret kanalımızğa abune oluñız. Yañı videolarda körüşkence!